Аргъау «Бындз къӕдзилгур». Аргъау ныффыста Беджызаты Дудар, кӕсы йӕ Хуыбиаты Лианӕ. Уыдис ӕмӕ дын уыдис иу бындз, куы стӕхы хӕрдмӕ, куы уырдыгмӕ, куы иу ранӕй акӕсы, куы ӕндӕр ранӕй, афтӕ уыны алкӕй, уыны, чи куыд у, уый. Фӕкасти бындз бирӕ ӕмӕ цӕрӕгойтӕн сӕ фылдӕрыл уыны къӕдзилтӕ. Фысыл, сӕгъыл, галыл, хъугыл, куыдзыл, гӕдыйыл, мыстыл, рувасыл, арсыл, бирӕгъыл ӕмӕ бирӕ кӕуылдӕртыл. Фӕрсы йӕхи: Цымӕ куыд уаид, мӕныл дӕр къӕдзил куы рзаид, уӕд? Хъуыды байдыдта, кӕмӕ бацӕуа, къӕдзил бындзӕн чи сараздзӕн, ууыл. Уӕд зӕгъы: Лӕгӕй тыхджындӕр никӕй хонынц, цом уымӕн саразын кӕнон къӕдзил. Уӕвгӕ уымӕн йӕхицӕн къӕдзил нӕй, фӕлӕ барӕй нӕ дардзӕни. Фӕтахти бындз лӕгмӕ ӕмӕ йӕ фӕрсы: Дӕуӕй зондджындӕр ма исчи у? Нырма никӕй фехъуыстон, зӕгъы лӕг. Уӕдӕ дӕуӕн дӕ бон аразын у алцыдӕр. Цӕуылнӕ? Емӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй мын уа къӕдзил. Сырдӕй, фосӕй, маргъӕй, бырӕгӕй се ппӕтӕн дӕр ис къӕдзилтӕ, ӕмӕ мын сараз. Ӕз къӕдзил аразын нӕ зонын, зӕгъы лӕг. Къӕдзил кӕмӕн ис, уымӕн зӕгъ ӕмӕ дын сараза. Ӕз куы зонин, уӕд уал мӕхицӕн саразин. Нал ӕмӕ нал уагъта бындз лӕджы, куы йӕ ныхыл абады, куы йын йӕ фындзыл абады, куы йӕ русыл, куы йын йӕ хъусы ныггуыз-гуыз кӕны, фӕлмӕцын кӕны лӕджы. Лӕг смӕсты ис, куы иу ран бацъыкк кӕны къухӕй, ома бындзы амарон, куы иннӕ ран, фӕлӕ бындз дӕр агӕпп кӕны, ӕмӕ лӕг йӕхи фӕнадта ницӕй тыххӕй. Уӕд фӕрсы бындзы: «Нал мӕ ныууадзай?» «Нал. Цалынмӕ мын къӕдзил саразай, уӕдмӕ дӕ нӕ ныууадздзынӕн». «Хъус мӕм уӕдӕ», зӕгъы лӕг. «Атӕх, къӕдзил кӕуыл ис, уыдоны бафӕрс, кӕддӕра сӕ цӕмӕн хъӕуы къӕдзил. Раст дзуапп кӕд ӕрхӕссай, уӕд дын къӕдзилӕн исты амал кӕндзынӕн». Бындз атахти ӕмӕ федта хъӕдхойы. Уый бӕласы къуырцц-къуырцц кодта ӕмӕ йӕ бындз фӕрсы: «Зӕгъ-ма, хъӕдхой, къӕдзил дӕу цӕмӕн хъӕуы?» Уый йӕм ракасти ӕмӕ зӕгъы: «Нӕ уыныс, бӕлас хойын ӕмӕ фӕстӕмӕ мӕ къӕдзилыл быцӕу лӕуд кӕнын, кӕннод ахаудзынӕн. Раст нӕ дӕ, фидыцӕн ӕй хӕссыс. Фидыцӕн мӕн къӕдзил ницӕмӕн хъӕуы». Нӕ бауырныдтой хъӕдхойы дзырдтӕ бындзы ӕмӕ атахти дарддӕр. Уыны, иу ран рувас хуыссы ӕмӕ йын хӕмпус къӕдзил. Бындз ӕм батахти ӕмӕ фӕрсы: «О, рувас, зӕгъ мын, къӕдзил дӕ цӕмӕн хъӕуы?» Рувас дзуры: «Мӕн куыйтӕ куы расурынц, уӕд мӕ къӕдзил иуырдӕм ауигъын, куыйтӕ афтӕ фенхъӕлынц, уыцырдӕм фӕлидзын, афтӕмӕй лидзгӕ та иннӕрдӕм акӕнын. Куыйтӕ мӕ цӕмӕй ма рцахсой, уый тыххӕй мӕ хъӕуы». «Раст нӕ дзурыс, кӕд дӕ фидыцӕн хъӕуы?» «Фидыцӕн мӕн цы къӕдзил хъӕуы, уый мӕ уӕлӕ дӕр нӕ бакӕндзынӕн». Рувасы ныхӕстӕ дӕр нӕ бауырныдтой бындзы, ӕмӕ та дарддӕр атахти. Уыны иу ран хъуг хуыссы, стӕй сыстади ӕмӕ хизы йӕхицӕн. Бындз йӕ мидзӕрдӕ дзуры: Мӕргътӕ иухуызон дзурдзысты хъӕдхойау, сырдтӕ дӕр афтӕ рувасау, а хъуг та куыд зӕгъдзӕни, цӕй бафӕрсон ӕй. Хъугмӕ бацыди ӕмӕ йӕ фӕрсы: «О хъуг, зӕгъ мын раст, къӕдзил дӕ цӕмӕн хъӕуы?» Хъуг зӕгъы: «Мӕхи хъахъхъӕнын дӕ хуызӕттӕй». «Нӕ, нӕ, кӕд дӕ фидыцӕн хъӕуы?» «Ӕппындӕр мӕ фидыцӕн нӕ хъӕуы, фӕлӕ мӕ дӕ хуызӕттӕ хизын нӕ фӕуадзынц ӕмӕ сӕ мӕ къӕдзилӕй асурын». Куыд сӕ асурыс? Мӕнӕ ма мӕ фарсыл абад. Бындз хъуджы фарсыл абадти, хъугӕй ӕрцъыкк ласта йӕ къӕдзилӕй ӕмӕ батӕбӕкк и хъуджы фарсыл. Изӕры хъуг сӕхимӕ ӕрцыди, лӕг бындзы марды федта ӕмӕ зӕгъы: «Уый та дын къӕдзил, хъал бындз!» Афтӕ байсӕфти йе дылы зондӕй бындз.